warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kali ini saya akan berbagi cara ya, tentunya teman-teman, cara menyembuhkan ayam kesayangan kita ya, ayam peliharaan kita, penyembuhan penyakit sejenis seperti senot, ya, berak hijau, ngorok, dan lain-lain. Dan dengan menggunakan obat yang saya gunakan ini, Risakol ya, mereknya Risakol, insya Allah ayam kesayangan Anda, ayam peliharaan Anda akan sembuh dengan cepat ya teman-teman, dengan jangka waktu 4-6 hari insya Allah sembuh ya teman-teman. Dalam beternak itu pasti ada kendala ataupun ada diserang penyakit teman-teman. Yang umumnya sih penyakit itu yang sering kita jumpai ya senot ya teman-teman, mata bengkak ya, ngorok, flu, murung, berak hijau, dan lain-lain. Nah, ini yang solusinya teman-teman. Risakol solusinya teman-teman. Risakol ini buat teman-teman yang mau beli, jarang di sini tidak ada yang jual ya teman-teman. Di Riau ini tidak ada yang jual, di Kuansing tidak ada yang jual. Jadi teman-teman kalau mau beli Risakol bisa beli dengan saya teman-teman ya, bisa beli dengan saya. Jadi Risakol ini sangat berfungsi sebagai obat penyakit senot, kepala bengkak, pilek, ngorok, hidung berlendir ya, kelorah, berak hijau, hati rapuh ya, dan berak berlendir. Dan pakai ini sangat begitu ampuh teman-teman, karena saya sudah pernah sering menggunakan ini produk ini ya, obat ini, makanya saya berani menjamin ampuhnya Risakol ini teman-teman.